maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov-anr maqneur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur. Dzaqlaer nae yabi mawr byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiq ghaq-iq shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-euq teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqdanr-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu, khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq khoer-aq, yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-euq lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar cawq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Heugar nae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawf tiqshawq, aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer heulof-aer aryamq tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir nae dzoer lar-euq ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aer-eu, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrhaqzaq teu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Hawr-eu Ya've Miqyaer ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar teumirnae iqnan nymrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr povtser lar ma. Nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer nga laer aernar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr maqghoe ni, maeqbawq maqshar ni, aqyawf-anr maqshar pov ni maqdaef nya. Daef-a daef nya gar nae nuima nuisar zaza-aer maqdaef nya. Noeqtmq jeq maqjav, laqkhaq maqcaer nya. Yawqha yasiq tsawrganr taef-aer ghoe mirnae laeq-ir tsaq-ir jeq khawf yawmyaq. Aqcawq nae khawf maqdaef taf nya. Aerlawr khawf nawr Ya've Miqyaer maqngeur nar, Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae daef-eu nar, nawr tiqnan sar-aer tiqnan yawdaef daef teu laqkhaq caer nuisar of, aqcawq nae daef taf jawr taf nya. Guiqlanq khawf za, nuima khawf taqnya, nuima sarlaev ni daefnya lar-euq mae. Nawq-eu daefzir aqgeu jeq keuvle teurle khawf nawr noeqtmq jeq jav-euq mae. Nawq-eu daefzir nawr maqnoeq maqdur jawrgar gardzaq garkawv keuvle teurle khawf nawr gardzaq garkawv khoer-anr nuima taqnya-awr shawqnya-eu mae. Gardzaq garkawv khoer shawqnya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqduimaf yawdaef daef-eu uqshawq paw yawnar nafmawf-awr turlar-awr nae, Miqyaer-anr nyiqter maeqbawq shar-awr nae, mr-ir shar-ir taq yawmuiq mae. Tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae, nawr Miqyaer-anr sharpov lar-euq mirnae nawq-eu daefzir taq Miqyaer-anr nyiqter sharpov ma, Miqyaer-anr gaq ma laer heulof-aer aertaq-euq mae. Heulof-aer taq mae laer paraer nya siq, heulof-aer aermawf-eu mae laer aer geuf le. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aertaq-euq, Miqyaer-euq uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer tsaq-awr dawr-eu jeq jeq terpov-awq. Khoergar nae nar, Miqyaer yawqjeq navluf nawq-anr lannaeq-aq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-eu mirnae Miqyaer-anr jeq ter sharpov lar-eu mirnae, nawr Miqyaer gaq nga, Miqyaer-anr noeqmawr nga, Miqyaer-anr dawqpae taq nga, Miqyaer tsawrhaq nga laer heulof mawrlar mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf uqshawq yawnar nafmawf-aer guiqlanq shar-euq mae. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur uqshawq yawnar nafmawf-anr tur-awr, bawrtsanq bawrdanr le-awr, cofngaer ni ghae gar le-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharler-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu deuq aqyawf guiqlanq teunavni yashar mae-iq, aqdui ha ngar dzaeq maqya shar nga laq? Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-awr, Miqyaer pyeuf-eu deuq aqyawf Miqyaer, Aqda Miqyaer jawrgar maeqbawq teunavni yashar mae, aqdui ngar dzaeq maeqbawq maqya shar nga laq laer noeqpaq ghae mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer aernaeq mawf mya de. Nymrshawq nar aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr aqjeq-anr aermawf nga laer, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr shaevdzeuf maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nar, bartirsaq yamr-eu mae. Aqduimaf nymrshawq nar bartirsaq mr-eu garkawv dzawgeuf lar le. Aqyuif nyir-or, arhu dzeurlaf ngae aqjox pyeuf-awr nae aqdui ha-euq zir-anr aqjox pyeuf yaf nga laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer heulof-aer arciv ja sawr haw ma. Arhu-euq zir-aq, bartirsaq maqmr-eu nar, Yeqsur noeqkeuv-eu kaqmur khoer maqdzaq nya, aqgaf jav-eu maqdawr nya laer heulof-aer maqjav-euq nga laer heulof mawrlar nga aqyuif nyir. Aqjeq mirnae heulof mawrlar nga laer aer-eu nar, nymr ngar ja shaw naeq ma. Iqnymr aqduimaf-euq sarkaq teugar teu nar, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu kaqmur dzaq-eu hawr-eu, Yeqsur noeqkeuv-eu aqgaf jav-eu dawr-eu teugar teu bartirsaq maqhageuf nar maqya dawr-a, maqdawr nya laer heulof-aer birpav taq-awr nae, heulof-aer aertaq-awr nae, maqbi dawr maqbi dzaq-euq mae. Yeqsur maqbi noeqkeuv-euq mae. Aermawf nar, maqbi dawr maqbi dzaq-eu nar, Yeqsur maqbi noeqkeuv-eu laer aermawf nga aqyuif nyir. Maqbi noeqkeuv-eu, aqjeq mirnae nar teugar teu Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv gar dzaq-eu laer heulof-aer aertaq-euq mirnae, hawrjeq nga, dzeurlaf ngae, 2000 khof dzeurlaf ngae ghaqkhaer-euq zir nar aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nar aqyawfmaf khoerngae nan nae ircuf shawr nga aqyuif nyir. Nar teumirnae aqyawfmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer-aq ircuf maqshawr ni bartirsaq maqmr ni jawr-eu laer maqjawr nga aqnymr sarkaq lof-aer. Aqnymr sarkaq aqjox-aer beugar-eu nga laer aernar, aqnymr sarkaq nar Sanqpaq Yeqsur janlar ma aerkhawf ni bartirsaq maqmr, ircuf maqshawr ni keuv jawr-eu nga. Nar teu hmq beugar-eu nga aqyuif nyir. Nar aqdir nar heulof jawr paq-aer maqghae nga. Noeqtsaev lar ngae nan nae bartirsaq yamr nga. Bartirsaq mr-eu teugar teu janlar-euq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq laer aermawf nga. Aqyuif tiq hmq-anr aqyuif tiq hmq lof dur nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae nawr yawjeq majeq, nawr darhar maqngeur nar ni, luvshuir maqngeur nar ni daqnuq geuf nar, nawr daqnuq-eu paerkhanq yadmq nga lawr. Geuf-ir tiqnan nae yadmq mae lawr. Maqdmq nar beu maqgeuf nga lawr. Haeq khoerlof dur nga aqyuif nyir. Aqduimaf daefzir teugar teu, nawr daqnuq tarhar geuf-ir maqngeur nar luvshuir geuf-ir ngae, sanqpaq-eu gar mr zaq pyeuf-ir ngae, nawr aqgeu jeq mrle laer khoerjeq maeqtsoeq khoer nawr mr ngae nan nae yadmq mae. Heulof dur nga bartirsaq khawf ni nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nan nae nawr bartirsaq yamr mae, ya hageuf-eu mae. Haeq heulof dur nga aqyuif nyir. Nar aqdui ha nymr sarkaq nar heulof beu-ir taq-awr nae, beugar-ir taq-awr nae, garmanr kaq-ir taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu khawf bartirsaq maqmr ni tov jawr-eu nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae yadzaq maqyadzaq, dzaqnya maqdzaqnya laer heulof-aer jav-eu nga. Aqdir aqmar nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq nar dzaqnya-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq nar bartirsaq hageuf dzeur nga. Aqjeq mirnae heulof aer nga laer nar, bartirsaq hageuf-eu teugar teu-aq, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aqcawq-anr byaqmawr nae sarkir kamq jeq nar yawqhar yawqha noeqtsaev-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae shir-euq gar shir-awr, Sanqpaq Yeqsur shir-euq lof shir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae shir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae bi bafpanq-awr, Sanqpaq Yeqsur nae ghofdaef lar-euq tsawrshif ghaq ma laer heulof aermawf nga. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae heugar heu beugar-eu jeq jav nga de aqyuif nyir de. Mirnae nymrshawq nar aqduimaf tiqkawv lof-aer bartirsaq hageuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma le. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrshawq khawf uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiqshawq taqdov taq-awr nae, ngamaf nawq-anr maeqbawq sharlar-euq ma. Nymrshawq-aq ngamaf bartirsaq hageuf-eu garkawv ngamaf yaja sawr ngae, Aqda-or, nawq-euq saflar, nawq-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar, ngamaf nae bijawr le-awq. Ngamaf nae bijawr le-awq. Gar ngaeq-aer ghaq hawr-eu narhaq deuq-euq daefzir khoertav zafkale-awr nae, maqghov siq maqghov shawr nya-eu deuq khawfni bi ghov siq bi ghov shawr lawq. Bartirsaq maqhageuf ni jawrluf deuq khanqlanr khawfni bartirsaq hageuf-ar ni bi noeqtsaev lawq. Nymrshawq ngamaf yaja sawr-eu laer ghae-eu dawq teu yawqjeq navluf yawhmq navluf yawqdawq navluf nawr tsaqtsov naeq lawr. Nawq muiq-eu shawr yawshawr saflar nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-shar ma. Aqmeq, aqmeq. Gardeur tiqkawv lof hawma-iq nya. Ok. Haeq haw-ir ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae tsawrhaq de, dzawdeuv yaef de, zaqlanr bartirsaq hageuf, aqdir zaqlanr pyeuf ma laer bisiq bigaq-eu bartirsaq hageuf nar de, aqdir de, zaqlanr pyeuf ma laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqcawq khawf aqdui khawf lawr bartirsaq mr nar, nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer Kalizaq ma laer nar, bartirsaq maqmr ni, bartirsaq maqhageuf ni jawr paq-aer maqghae-a. Tiqghaq-iq nawr janlar ngae nan nae yajanr-eu mae. De, nar-eu mirnae bartirsaq hageuf-awq laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Nar bartirsaq hageuf teu aqjeq mirnae ya hageuf nga laer haw-ir ma aqyuif nya. Bartirsaq hageuf-eu nar, teu nar Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf nae khaer taq yaf-euq khaerdawq khawf pyeuf-eu nga aqyuif nya. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir le-awr bibaf panq-anr ghofdaef lar dzeur-awr nar, aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir jawr-eu nga. Jawr nar aqyawf ghofdaef ler ngae ngaeqshaq shaq yaf-euq dawq pyeuf nga. Teugar teu lawr Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nae 20 heulof-aer taq nga. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Zaqyo, Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf mrcaw ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr-eu ma laer heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur gar dawrcoeni aertaq nga aqyuif nya. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-eu tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq laer. Nar-eu mirnae zaqlanr pyeuflar-eu aer-aq bartirsaq mrnaeq-awr nae pyeuflar-euq gar-awq pardur nga aqyuif nya. Aqjeq mirnae teu jan-eu jeq hawr-eu bartirsaq mr-eu teu aqyuif tiqgar caev nga. Jan ma laer aer-eu nar bartirsaq teu mr-eu caw-eu lof dur nga aqyuif nya. Nawr uqshoe aer-eu lof-aer nawr daqnoq tavha-anr geuf-ir maqngeur nar luvshuir geuf-ir-eu, yaer geuf-ir ma laer nar geuf-ir tiqnan nae nawr yaer paer khanq khoer yadm lof-aer nar heulof dur nga, heulof caw-eu lof dur nga aqyuif nya. Nar mirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur zaqlanr ma, Kalizaq ma laer aernar bartirsaq ya hageuf nga laer heulof-aer mawrlar nga aqyuif nya. Nar, haegar haw ma. Bartirsaq hageuf-eu teugar te de, Kalizaq armur-euq zanrshawr nyiq jeq jav-eu mae. Aqdui ha Kalizaq armur laer aer nar, yaer hawjeq, Kalizaq maqngeur nar Kalizaq-eu jan jeq zanr laer aer-eu teugar teu nar nyiq jeq jav-aer taef mae. Aqyuif nyir de, aqdui ha Kalizaq nawr nar zanr laer khawfni maqaer nya nga lawr. Tov-ni zanr laer aer-awq ngeur nya nga teugar teu-aq lawr. Aqjeq nga laer nar, haeq teugar aertaq-euq, Kalizaq armur yamr-eu muiq-awr shawr-eu Kalizaq-euq zanrshawr nyiq jeq jav-eu mae. Tif de, bartirsaq mr-eu ircuf shawr-eu de, nar, hawr-eu Yeqsur-anr noeqkeuv-awr de, zanrshawr heu nyiq jeq Kalizaq armur-euq de, guiqlanq saflar paw zifnya ni poeq-awr muiq-eu Kalizaq yawqghaq navluf de taqhuiq taqmanr paq-aer ghae jeq mae laer nyiq jeq jav taef nga. Aqyuif nyir teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu teukeuv zanr tiq zanr laer sawr nya nga. Nar, bartirsaq hageuf teukeuv zanr tiq zanr laer heulof sawr nya nga. Nar teu nyiq jeq jav taef nga. Aqyuif nyir de, aer gar haw-ir ma. Aqyaer huiq nar ngar gar hmq-anr aqyaer taqhuiq lar laer ghae. Bartirsaq mr-eu heu aqjeq laer aermawf la? Bartirsaq mr-eu teu aqjeq laer aermawf la? Nawr aqjeq mirnae yamr la laer, aqjeq gharduq yamr la laer gardeuv haw-ir ma. Aqtif nar, aqdui bartirsaq mr-eu teugar te kakhof-eu jeq zani mr-eu maqngeur de. Aqdui ha kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae, zaqlanr pyeuflar ghaq-euq mirnae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha bartirsaq mr-eu teugar teu-aq de, ircuf shawr-eu teugar teu-aq, kakhof-eu jeq biza-eu laer mr maqngeur. Aqdui ha kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae bartirsaq mr-eu ma laer de. Nar teumirnae bartirsaq hageuf-eu maeqhu aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, de, hageuf-eu lafkhoer noeqpov noeqpar-awr, de, daefpov daefpar-euq tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer, nawr bartirsaq maqhageuf-eu, maqhageuf-eu mirnav nae, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr ngar iqbax lafkhoer daefpov daefpar-eu ma laer aer-eu nar, nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Za-euq nar, nawr bartirsaq mr-eu khoer-aq, ngar aqdir Sanqpaq Yeqsur zaqlanr pyeuf ma laer noeqtsaev-awr nae, nawq-euq mawrdo khawf sarkir pyeuf-eu jeq, sarkir kamq jeq khawf pyeuf nar, aqcawq-anr khawf sarkir kamq jeq pyeuf, aqcawq-anr tsafgaq dzawrgaq khawf pyeuf nga lawr. Nar, bartirsaq hageuf ghaq-eu nar, de, biftaq-eu dawq, yaerbof yaerdawq, yawqdawq navluf-anr narhaq geufni yadzaw-euq mae laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir de. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar hawlar ma aqyuif nyir. Aqdui bartirsaq mr-eu heu aqjeq laer aermawf-eu la laer aer-eu nar, bartirsaq laer aer-eu taq, heudawq mae, ircuf-anr daeqpuf-eu laer aermawf mae aqyuif nyir. Ircuf-anr daeqpuf-eu, de, teugar teu nar de. Nar, aqdui Yeqsur naeq-aer shir-awr bafpanq-eu gar nae ghofdaef lar-euq laer aermawf-eu mae laer. Nawr bartirsaq mr ngae lawr aqyuif nyir. Bartirsaq mr ngae, nawq-anr ircuf-anr daeqpuf nga. Teugar teu lawr, ngar argar arbar civ bi hawmawr. Teugar teu, aqdui bartirsaq mr ngae lawr aqyuif nyir. Ircuf-anr daeqpuf nga. Bartirsaq laer aer nar teu nar Heqbyaer dawq pyeuf-awr nae, hawjeq ircuf-anr daeqpuf laer mawf nga. Teu aqgeujeq aermawf nga laer nar, aqdui ha ircuf-anr maqbi daeqpuf ngae nar, aqdui ha tsawroer ghaq laer heulof sawr nga aqyuif nyir. Aqdui ha aqbar heulof hawmawr nya nga. Nar, ircuf teugar deur nar mirtsaq khoertav laer sawr. Ircuf teugar teu de. Nar, nawr bartirsaq mr ngae de, nawr tsawroer ghaq khoer ir-awr nae, ircuf-anr ir-awr nae bi daeqpuf ir-eu khoer-aq, nawr mirtsaq dawqdan bi bafpanq dzeur-euq mae. Maqpar jawr mae tsawroer ghaq laer. Tsawroer ghaq khoer ircuf-anr bi daeqpuf ghae ngae tiqjawr, shir-awr nae bi bafpanq ghae mae laer heulof sawr nga aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer shir-awr nae bi bafpanq ghae mae laer. Nar ircuf-anr daeqpuf taq-eu khoer laer tsawqtur laf ngae tiqjawr, tsawroer ghaq khoer bi bafpanq dzawr nae teugar ircuf-anr nae dovlar-euq teugar teu-aq, shirgar nae ghofdaef lar-euq yawshuif shuif laer daeflar-euq khoerghaq laer heulof sawr nga aqyuif nyir. Arbar janr taef nga aqyuif nyir teugar teu-aq lawr. Aqdui ha-anr bi noeqmawr bi noeqsiq-eu, aqdui ha-anr heulof-aer nawr-aq Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nar, haeq heulof mae de laer arbar janr-eu nga. Ircuf-anr bi daeqpuf teugar teu-aq shir-euq laer sawr-eu mae. Yawoer ghaq maqpar jawr mae, maqpar jawr mae laer daeqpuf dzeur ghae mae. Ghofdaef lar-eu teugar teu-aq, nawr ircuf nae dovlar teu-aq, nawr yawshuif tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ghofdaef lar dzeur-euq mae, nyiq ghaq tiq ghaq pyeuflar dzeur-euq mae laer heulof-aer aqdui ha-anr arbar bi noeqsiq bi noeqshaw-eu laer aqcawq-anr khawf sarkir kamq jeq pyeuf-eu, nar naef saqdaq-anr khawf sarkir kamq jeq pyeuf-eu nga. Teu-aq ngar Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq pyeuf ma, tsawroer ghaq maqpar jawr ma, bi shir-awr nae bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar dzeur-euq ma laer heulof-aer dawqtsuif heulof-aer jav-eu nga aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, haeqgar hawma, aqdui bartirsaq hageuf ngae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer bi bafpanq-eu ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq lof-aer aqdui khawf ghofdaef lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma laer heulof-aer aermawf nga aqyuif nyir. Nar teumirnae, aqduimaf teugar teu bartirsaq mr ngae tiqjawr de, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer shir-awr ghofdaef lar dzeur-euq ma laer heulof-aer aermawf nga aqyuif nyir. Haeqgar hawma smrdawq tiqdawq, smrdawq tiqdawq nar aqgeujeq nga laer aer nar, Miqyaer hawr-eu aqcawq-euq maeqshi sarjax heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, iqnan nae nar, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer, maqshir tiqzir maqshafdawr-aer maqguv ni, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer aermawf-eu mae laer aermawf nga aqyuif nyir. Ngar yawdaef daef-eu-aq, Kali-euq gharduq daef-eu ma. Ngar shir nar-awq jirjeuq ma laer heulof-aer. Teumirnae aqdui ha bartirsaq mr laer aer teugar teu-aq, aqdui ha bartirsaq mr laer aer teugar teu-aq, aqdui ha kakhof-eu jeq biza-eu laer mr maqngeur nga aqyuif nyir. Aqdui kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, de, zadzeur-euq mirnae, kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae aqcawq-anr bisiq bigaq-eu, maqngeur nar aqcawq-anr sarkir kamq naeq-eu, tsafgaq naeq-eu, ngar iqnan taf nar, ngar Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq ma, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ma, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geuf ma laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga nar, yawqhar yawqha khawfni aqbar mr-eu sarkir kamq jeq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae iqnan aqyuif aqnyir gardeur jawrluf-eu deuq tiqghaq nav nar, heulof noeq jawr mae. Bartirsaq mr nar iqbax maqmr nya laer, ngar bartirsaq mr dzeur-eu nar nawq-anr iqbax mr-ir laer heulof khaer maqngeur de. Aqdui tsawrhaqzaq teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq teu-aq, iqbax maqmr ni, tiqpawf-iq maqmr ni de, tiqpawf-iq maqmr ni laer shawrjaev ni, shawr byan ghae-eu byanlar ni khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr jawrle ngae maqngeur nar maqbyanlar. Nar-eu mirnae, nawr bartirsaq mr maqmr khawfni, nawr iqbax mr nar Miqyaer-anr coeq mae. Miqyaer nawq-anr hawngae tiqjawr nawq-anr iqbax taqmr laer aqyawf noeqshaq luf-eu mae. Nawr bartirsaq mr dzeur-euq khawfni, nawr tiqpov navnav maqnoeq maqdur-anr, aqcawq-anr nuima paer dawqdoer tiqpov navnav ngaeqdov laf-eu khoer khawfni, de, Miqyaer nawq-anr hawngae tiqjawr nawq-anr nuikhanr maqshir ni, nawq-anr noeqpov noeqpar-awr laer khoerlof taqjanr laer khoerlof-aer kurcawq luf mae. Bartirsaq mr gar nae maqtaf-a, aqyuif nyir teugar teu-aq, bartirsaq mr-aq noeqtsaev gar nae taf, nuima taf, de, nuima taf. Iqnan nae nar ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuf ma laer, nawr bartirsaq mr dzeur nae iqbax mr nar maqmr nya laer aernar, iqbax mr nar uq-ir-a, khoerlof ghae-a laer aernar, nawr arhu janluf-eu, de, lawrcif tawqluf ngae, tawqluf ngae janluf khoerlof janluf nya siq. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer nar, haer, ircuf shawr dzeur-euq mirnae iqbax mr nar ngaq-anr guqzaq lar beu taq laer, Miqyaer-euq lafkhoer, Kalizaq lafkhoer-aq, guqdzaq lar maqbaw-a. Guqdzaq lar maqbaw-a. Guqdzaq lar-eu teugar teu-aq, naef guqdzaq lar taef-a. Miqyaer-aq guqdzaq lar maqngeur-a. Miqyaer-aq aqdui ha-anr bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf-a. Miqyaer-aq aqdui ha-anr bosav-eu Miqyaer pyeuf-a. Miqyaer-aq aqdui ha-euq iqbax aqdui ha nae mr-eu khoer, aqdui ha-anr bibuq-ir naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqdui ha-anr iqbax mr nga laer aqdui ha-anr yarkhaq dar-eu, yarkhaq taef-aer dar-eu dar laer khoerlof-aer yawlaeq taef-aer pov-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq iqbax-anr yarkhaq dar mae. Aerkhawf Miqyaer maqdar ni aqdui ha-anr garma shaqdanr naeq taq. Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq mirnae, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer. Nar-eu mirnae iqnan aqyuif aqnyir heulof-aer aernaeq mawf mya de. Nawr bartirsaq mr-eu teugar teu-aq, kakhof-eu jeq-anr maqtaf. De, nawr kakhof jeq zadzeur-euq mae. Nar, maqtaf-eu laer dawrcoeni aer ma laer aernar khawfni, de, teunav nav keuv maqmawr lar-eu laer heulof-aer ghae nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, nawr kakhof jeq zadzeur-euq nar, bartirsaq teukeuv mrcaw-aer gar mawr nga. Yawjeq maqjeq ngar uqshoe ba aer ma lawr. Nawr daqnoq maqngeur nar, tavhaq-anr geuf-ir maqngeur nar, luvshuir geuf-ir nar, nawr geuf-ir ngae nan nae, nawr luvshuir-euq tavhaq-anr daqnoq-eu khoer maeqtsoeq khoer maqdm ni, nawr gawrdeuv gav mr nya ma laq? Maqmr nya. Nar, nawr daqnoq geuf maqgeuf-eu khoer maeqtsoeq ghoer hmq-anr taf laq? Nawq nae dm-eu maeqtsoeq hmq-anr maqtaf-ir. Nawq mawrdo taef nga deuq nawr geuf maqgeuf-ir-a. Aerkhawf ni maeqtsoeq khoer yadm mae-aq? Yadm mae. Maeqtsoeq maqdm nar maqmr nya laq nar maqmr nya. Aqjeq mirnae maeqtsoeq khoer yadm beu. Luvshuir nga laer, daqnoq nga laer bi hawmawr lar gharduq. Nar nawr daqnoq pyeuf maqpyeuf-eu khoer-aq, paer-anr hmq-anr nae ca maqngeur-a teu. Nawq yasiq tsawrganr nawr noeqtsaev nae geuf-ir gar ca taef nga. Nar-eu mirnae nawr luvshuir geufluf nga, geuf-ir nga laer aqgeu deuq nae mawrlar nga nar, maeqtsoeq dur gar nae par mawr-ar nga nar, nar teumirnae aqdui ha bartirsaq mr-awq tov taef mae. Bartirsaq mr-awq ni. Nar teumirnae nawr kakhof jeq za nga laer aqjox mawrlar nga laer nawr bartirsaq mr gar gar nae mawr-ar mae. Nar bartirsaq mr teu kakhof jeq za laf nar maqngeur. Kakhof jeq za khoer-aq nawr Sanqpaq Yeqsur jan baqdanae za-euq mae. Nar nawr kakhof jeq za khoer Sanqpaq Yeqsur jan nga laer aqgeu deuq nae siqlar nga laer aernar, nawr bartirsaq mr gar nae siqlar mae nar. Bartirsaq mr gar nae mawrlar mae. Haeq laer ghae nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae teugar teu-aq, nawr heulof ya ghovshaw-a aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae nymr ngaq nae aer-euq lof-aer teugar teu ghovshaw nar nawr ghovshaw lar-eu mae aqyuif nyir. Yawjeq majeq ngar heulof-aer ma lawr. aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, de, ghaenya nmr, ghaenya nmr de, yawmyanr maqjawr ni taf laer bartirsaq hageuf nar muiqdzaeq nga. Nar-eu mirnae, iqnan haeq gardeuv-anr, teu gardeuv ja keuv dzeur-euq keuv-aq, aryamq jav jav-eu mirnae ngar, Yeqsur noeqkeuv gar dzaq-euq teugar teu tiqpov par ja ma. Aqjeq mirnae Yeqsur noeqkeuv-euq kaqmur hawr-eu aqgaf jav-eu yadawr nga. Aqjeq mirnae yadawr nga laer aernar, nawr tif de, haeq laer nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar dzeur-euq nar, nawq-euq tsawroer ghaq khoer de maqpar jawr-a. Tsawroer ghaq nar, iqbaxzaq, iqbax naf-eu tsawrhaq, aerdawq maqgaq ler-eu, jabu jadoer-eu, smrkhoeq khaqmiq sheu-eu, aqda aqma yawzeu maqbaw teughaq nga. Nar teughaq nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer lafyamq khoertav bi taftaeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer lmqbymr yabi bafpanq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ya ghofdaef lar nga. Nar teugar teu, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur naeq-aer lafyamq khoertav maqdav ler nya nga. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur taef-aer aqyawf shawr dui muiqdui dui-eu iqbax tiqpawf-aer maqanr-eu mirnae, aqyawf aqdui ha iqbax, aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq-eu, aqdui ha iqbax shadzae laer aqyawf-euq shiq nae maqngeur nar, aqdui ha-anr iqbax maqpyaeqnaeq nya nga. Nar aqyawf iqbax pyaeqler nga. Khoerlof-aer durni de, khoerlof-aer durni aqdui ha khawfni heugar gar yale khoer maqle nya nae aqdui ha tiqkanr bi oe-euq khoer-aq, ircuf paw bi ir nga. Ircuf paw bi ir-euq nar, yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur beu lafyaq khoertav bi taftaeq-anr aqdui ha nar khawfni ircuf-anr bi daeqpuf nga. Haeq laer nga. Nawr ircuf-anr maqdaeqpuf ngae nar, de, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar, nawr Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav bi taftaeq taq-eu gardeuv-anr, nawq-euq iqbax gharduq shadzae-euq mae laer nawr jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur bi bafpanq-eu lof-aer ngar khawf bi bafpanq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae ghofdaef lar ma laer nawr jan-euq nar de, nawr jan-euq nar, nawr keuv bartirsaq yamr nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, jan-euq khoer haeq nawr khoerlof jan ma laer aernar, nawr bafpanq-eu khoer arbar khoer yajan nga. Aqjox janr nga laer aernar, nawr ircuf jav gar ir-awr nae, saqlaq deuq nae bartirsaq bimr-eu. Nawr bartirsaq maqmr ngae khoer-aq tsawroer ghaq jawrluf-a siq. Ircuf nae dmr laer daeqpuf ghae ngae-aq tsawroer ghaq maqpar jawr-eu mae. Bi bafpanq dzeur-eu mae, shir dzeur-euq mae. Nar nawr ircuf nae dovlar-euq nar haeq teu ngar, nawr tsawrshif pyeuflar-euq. Haeq teu hmq nar, nawr nuinoeq teugar tmq noeqtaq-awr nae, de, nawr ircuf bi daeqpuf ngae Sanqpaq Yeqsur bala yaq khoertav shir-euq khoer, nawq-euq gharduq shir-euq khoer, yanar yagawr-eu markhaeq anr siqyoer le-eu khoer, nawq-euq iqbax poeqtsoeq khoer nawr noeqmawr nya-eu mae. Nawr dmr laer bi daeqpuf ngae nar, bi daeqpuf ghae nae jawr ngae tiqjawr khawfni nawr Sanqpaq Yeqsur lmqbymr bi bafpanq taq-eu khoer keuv nawr noeqmawr nya-eu mae. Nawq-euq gharduq nar nawr ghofdaef lar nar ngar tsawrshif pyeuflar ma laer, tsawrshif pyeuflar teugar teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae lafyamq khoertav bi taftaeq-awr, de, Sanqpaq Yeqsur lafyamq khoertav bi taftaeq-awr nae, aqyawf-euq markhaeq yanar yagawr siqdov-eu baqdanae, aqyawf shir-eu baqdanae ngar tsawrshif pyeuflar ma laer nawr teugar teu hmq-anr yanoeq mawr nya nga. Haeq teu hmq-anr noeqmawr-eu dzaq nga. Teu hmq-anr noeqmawr-eu dzaq nga de. Yeqsur ghawrmawr dzaq hawr-eu shiqzaq teugar teu, teu hmq-anr noeqmawr nga. Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, kaqmur teu-aq, ngaq-euq mawrdo ma. Ngaq-euq mawrdo teugar teu yapyaeq yameur-ir-eu ma laer, nawmaf gharduq yapyaeq yameur-ir ma laer, aqyawf mawrdo tiqdo taef ghae khoer, kaqmur tiqsiq taef ghae khoer tseuv pyaeq tseuv pyaeq tseuv pyaeq aqdui har bidzaq naeqlaf. Teugar teu nar aqyawf mawrdo khoer lafyamq khoertav bi taftaeq-awr gardeuv-anr bi juif-eu, ar laer bawvkhov keuv bi gheu laer laer uqduq keuv bi juif nar ghae laer siqyoer le-euq gardeuv-anr aqyawf mawrdo khoer yapyaeq yameur-ir-eu aqdui gharduq yanar yagawr-euq gar khoer aermawf nga. Aqdui har bidzaq naeqlaf aernar, aqdui har-anr daefnya ni aqdui har-anr janrnaeq laf gar aermawf nga. Her hmq-anr noeqkeuv laer aermawf nga. Nar shiq khoernar Miqyaer-euq dawqma sarjax, aqgeu jeq-eu dawqma sarjax nga laer nar, aqyawf nae yanar yagawr-euq markhaeq-eu baqdanae, aqyawf nae ya jeq yashir-euq baqdanae nawmaf shirgar maqpar yadaq-eu mae. Teu-aq dawqma sarjax mae. Nawmaf shiq yayoer-eu khoer nawmaf shiq maqpar yayoer mae. Ngaq-euq shiq bi yoer dzeur-eu ma laer. Haeq teu-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax-eu mae, dawqma sarjax-eu shiq, shiq-eu dawqma sarjax mae laer aermawf nga. Haeq teumirnae nawr bartirsaq mr ngae tiqjawr nawr teu yanoeq mawr jir-a. Yanoeq mawr jir-awr nae haeq nawr Yeqsur noeqkeuv-awr dzaq ngae teuqkeuv teu hmq yanoeq mawr-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq mawrdo ar lafyamq khoertav bi taftaeq, nawq-euq narkhan bi juif, nawq-euq mawrdo teugar teu-aq, bafkhov keuv bi gheu leuf jir, uqduq bi diqpav, narkhawr aqgan nae bi tsawv, or, nawr ngaq-euq gharduq bi yabi pyaeq yabi meur-ir mirnae, nawq-euq guiqlanq noeqmawr mir-a laer aqdui ha kaqmur tsaf-eu, Yeqsur mawrdo tsaf-eu, heugar noeqmuiq-eu noeqkeuv-awr nae, nar, shiq khoer khawfni, nawq-eu aqlaf-anr nae yoerle-eu shiq khoer ngamaf nae aqcawq-anr diq-eu, aqcawq-anr smrkhoeq khoeq-eu, aqcawq-anr maqmuiq maqja jeq janr-eu, nawq-euq uqduq nae shiq yoerle-eu khoer, ngamaf-euq nuinoeq maqmuiq-eu gar tsiqshawr-eu, nawq aqkuir nae shiq yoerle-eu khoer, ngamaf maqmuiq jeq janr gar cancan ir-euq iqbax-euq arpoeq shiq khoer tsoeq-eu, nawq mawrdo nae ya yoerle-eu khoer, ngamaf aqcawq nae banq-awr joe-euq, nawq-euq byaghar nae shiq dovle-eu khoer, ngamaf-euq nuima lafkhoer maqmuiq-eu jeq noeq-eu, hae, teugar teu-anr bibuq-ir ma laer nawr iqbax arpoeq tsoeq dzeur-eu mae laer nawq-euq shiq dawqma sarjax teugar teu noeqmuiq mya. Aernaeq dawq noeqkeuv-eu Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-eu aqyuif nyir-or, hae teu nga aqyuif nyir-or. Nar teu nar Baqsaqkaq yawbui laer heulof-aer kur-eu nga aqyuif nyir de teughaq teu-aq, Baqsaqkaq yawbui nar Yeqsur noeqkeuv yawbui nar, teu Sanqpaq Yeqsur teugar teu aqgeu deuq nae lar-euq nga laer ngar aqyuif nyir tiqpov par ja shaw naeq ma. Teugar teu-aq aqgeu deuq nae lar-euq nga laer aernar, Irjirtuv mirkhanq nae lar-euq mae. Teugar teu-anr hawjeq Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv nae dzaq-eu teugar teu lawr. Morseq Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq khoer tsawrhaq sheuqdov laf-ir ngae, Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu 10 jeq janr mae. Khoer-aq arsaq saqlar ngae mir de, nishawq lof-aer ngae, khuqbaw zaqyo bishir laer ngae nymrcif-anr ghae ngae, yawrzaq-anr bisaef mae. Yawrzaq-anr saef-awr nae yawrzaq-euq siq khoer lavov baq-anr bi laef-ir mae laer, lavov baq-anr bi laef-ir mae. Nar, aqjeq mirnae bi laef-ir nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Miqyaer-euq de mqtav ghaqkhaer maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar, tsawrhaq-anr saef-eu saflar khoer oe ngae, iqbax-euq, iqbax mr-euq tsawrhaq-anr saef-eu laer oe ngae, shiq gawr khoer hawmawr nar teu nymr-aq, iqbax arpoeq tsoeq dzeur-euq nga laer khoer nymr maqle anr ni, khoerpav maq shiq khoer maqlaef taq-eu deuq-eu nymr le anr nae khuqbaw zaqyo-anr saef ler nga. Nar, heulof saef ler ngae tiqjawr aqyawfmaf, jeq Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu khoer, aqyawfmaf yawrzaq saef-awr nae shiq lavov baq-anr laef taq-euq baqdanae aqyawfmaf buq-ir nga. Nar, buq-ir-euq Baqsaqkaq laer aernar buq-ir-euq laer khawf aernya de, nar, khanqdzeur-euq laer khawf ni aernya nga. Teu aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer-euq saflar saef-eu saflar khoer laer oe ngae tiqjawr, lavov baq-anr aqgeu nymr maqkaq lavov baq-anr lawr, yawrzaq-euq shiq khoer laef taq gar haw ngae, khanqdzeur ghae nga maqir anr ni maqngeur nar teu nymr bibuq-ir-eu nga. Lawr, nar teumirnae Baqsaqkaq laer aer-eu nar, buq-ir-eu maqngeur nar khanqdzeur-eu laer aermawf mae de. Aqyawf dawq tov jav laf. Heqbyaer dawq-anr nae nar khanqdzeur-eu maqngeur nar buq-ir-eu laer aer teu dawq-anr Baqsaqkaq laer kur nga. Nar, buq-ir-euq yawbui laer khawf aernya, khanqdzeur-euq yawbui laer khawf aernya, Baqsaqkaq yawbui laer kur teugar teu lawr. Nar, Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf-eu Irjirtuv tsawrhaq deuq nar, khuqbaw zaqyo shir-awr nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq nar, yawrzaq-euq shiq laef taq-euq mirnae aqyawfmaf yabuq-ir-aq. Nar, nishawq keuvle ngae-aq, Irjirtuv-anr jawrluf-eu sanqpaq Paqlawr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr pyaeqdov mae. Nar pyaeqdov ngae tiqjawr heulof aer-eu mae, Morseq lawr Miqyaer-anr naeq mae. Teugar teu Baqsaqkaq yawbui teugar teu nar, nawmaf tiqkhof-eu tiqpov janr laer aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, nawmaf Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae Miqyaer aqyawf aqlaf cawqja-awr nae, khaeq-awr khav-eu jeq 10 jeq bi keuvle-awr nae, nawmaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Hawr-eu nawmaf yawrzaq-eu shiq-euq baqdanae nawmaf buq-ir mae laer, nawmaf teuhmq-anr noeqkeuv-awq laer, nawmaf-anr cawba naeqlaf-eu gar noeqkeuv-awq. Aqkar nawmaf-euq zir, nawmaf-euq zaqdeuq, nawmaf-euq oeqpaq deuq narhaq lar nar, heulof-aer aernaeq laer aernaeq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae, awqjeq yawjeq maqjeq laer nga lawr, aqyawfmaf yawmyaq khof byanlar nae, aqyawfmaf-euq zaq oeqpaq oeqma deuq narhaq lar nga teu. Aqda-or aqma-or laer aqnymr Baqsaqkaq yawbui janrluf teu aqjeq mirnae janrluf la laer aernar, nawmaf heulof aernaeq-awq laer heulof-aer boftaq nga. Gharduq-anr dov-ir smq bof lawr. Aqjox-aer boftaq nga laer nar, Irjirtuv mirkhanq-anr aqduimaf-euq aqpoeq aqda deuq, aqpoeq aqbawr deuq, aqcawq-eu zaqkhav geufluf ngae, Miqyaer, Ya've Miqyaer aqyawf aqlaf cawqja-awr nae, khavjeq-aer ghae-aer jeq, khaeq-aer khav jeq 10 jeq bi keuvle-awr nae, aqdui ha-anr sheuqdov laf mae. Arsaq saq ngae mir huqbaw zaqyo bishir ngae mir, Miqyaer aqdui ha-anr yawrzaq bisaef-awr nae, lavov baq-anr shiq khoer bi laef taq-awr nae aqdui ha yabuq ir-euq ma. Haeq teu mur noeqkeuv-eu baqdanae aqdui ha yajanr-eu mae. Miqyaer nae aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv yajanr-eu mae laer heulof-aer aernaeq-awq laer heulof-aer aernaeq taq mae. Nar, yawrzaq khoer nar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq yawrzaq khoermawr daeq dzaq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq khoer maqya shir-eu gharduq yawrzaq tiq mawr yasaef mae. Yasaef-awr nae yawrzaq-eu shiq khoer nae laer yalaef mae. Nar, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur iqnan aqduimaf-anr sawr ngae, aqduimaf maqya shir-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr saef mae. Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq dovle mae. Nar iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-euq shiq khoer aqdui ha mawrdo-anr laer yalavlaef nga. Yalavlaef nga. Nar yalavlaef-eu khoer yalavlaef ngae tiqjawr, Miqyaer mqtav ghaqkhaer maqngeur nar aqyawf-euq saflar, yarkhaq dar-eu saef-eu saflar khoer oe ngae, de, nawq-anr maqdar lar nga. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq yaf-euq mirnae, nawq-anr khandzanr ghae nga, nawq-anr irdzeur ghae nga, nawr dawq tiqdawq maqngaeq-awq gar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur nar, aqjeq mirnae shiq khoer dawq ngaeq ngaeq nya nga. Iqnymr dawq ngaeq ngaeq aqjox ngaeq nga laer nar, teughaq-euq iqbax-euq arpoeq ngar tsoeq dzeur ma. Shiq khoer nawq-anr tov ngaeq naeq-a. Aqyawf iqbax mr mirnae, za-euq arpoeq khoer-aq yashir mae, ngar shirdzeur ma laer shiq khoer, de, dawq ngaeq ngaeq luf nga. Nar nawq-anr mawrle ngae tiqjawr nawq-anr yarkhaq maqdar nya nga. Iqbax arpoeq tsoeq dzeur-euq mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu nymr-anr yawqnymr navluf lavov baq-anr shiqlaef taq-eu gar mawr ngae, teugar teu hawmawr nga. Teujuq pyaq-eu yawfjir-euq gharduq-aq, shiq teugar teu yawmawr ngae, aqyawfmaf gharduq iqbax arpoeq tsoeq dzeur-euq mae. Tsoeq dzeur-euq mae laer, yawrzaq shirdzeur-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur shirdzeur-euq mae laer heulof-aer mawr nga. Iqnymr nar-eu mirnae iqnan aqdui ha-eu daefzir khawfni, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq shiq teugar teu loq duidui mae. Nar, iqnan sarkaq-anr baqsaqkaq-eu yawbui-anr Sanqpaq Yeqsur nae lavpar-euq nga. Aqyawf zaqlanr deuq nae nuirluf ngae heulof-aer nga. Ngeurmae, arhuba nawmaf, khoerbav Irjirtuv nawq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae Irjirtuv mirkhanq-anr yabuq ir-euq gar, khoergar yanoeq keuv-eu yadzaq-eu mae. Baqsaqkaq taq, iqnan nae taf nar, iqnymr cif nae taf nar, de, iqnymr cif nae nar, nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu janr gar heu-aq laer, ngar lafyaq khoertav dawqtsuif khoer byanlar-euq jeq pyeuf nga lawr. Iqnymr Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq nae janr-euq khoer dawqtsuif khoer Sanqpaq Yeqsur byanlar-eu jeq-anr, yawrzaq khoermawr-aq Sanqpaq Yeqsur aermawf mir-aer, nymrtsar pov-aq, nawmaf ba Irjirtuv maqnoeq keuvni, Irjirtuv yabuq ir-eu gar maqnoeq keuvni, iqnan nar ngaq nae lafyaq khoertav shirdan ler-eu gar noeqkeuv-eu yawbui teu janr. Yeqsur noeqkeuv kaqmur teu dzaq, ngaq-anr noeqkeuv shiq teu dawr laer heulof-aer nga. Nar teumirnae hmr ngeur nan-awr nae nae parlar-awr nae iqnan keuvni aqdui ha janrluf nga. Iqnymr maqngeur nar teugar teu-aq baqsaqkaq yawbui laer khawf aernya-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur nae lavpar-euq nga lawr. Iqnymr nar-eu mirnae iqnan aqdui ha janrluf dzaqluf-eu teugar teu-aq, de, aqyawf dawqpae duqpur nar, ba Irjirtuv mirkhanq-anr nae pyeuflar-euq jeq pyeuf-euq mae de. Iqnyir de nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo, aqyawf ghawrmawr-anr dawqtsuif khoer byanlar jir-euq mirnae iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur yanoeq keuv-euq nga lawr. Iqnyir nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv dzaq-eu nar heulof mae. Iqnyir de Sanqpaq Yeqsur nae janrnaeq laf gar noeqmuiq. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu gar noeqmuiq. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-eu gharduq yanar yagawr-eu gar noeqmuiq. Khoergar noeqkeuv-awr nae dzaq-eu nar, shiq khoerdawr ngae ngar, shiq teu baqdanae dawqma sarjax za dzeur-eu ma. Shiq-eu dawqma sarjax teugar teu dawr ma. Ngaq-euq mawrdo teu-aq Sanqpaq Yeqsur shiq nae zeur khofnaeq laf-eu mae laer, khoerlof-aer aqdui ha Sanqpaq Yeqsur noeqmuiq-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu gharduq dawr noeqkeuv maqbi ngaer-eu laer aqdui ha-anr bidzaq bidawr naeqlaf-euq nga, bi noeqkeuv naeqlaf nga. Maqngeur nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr maqnoeqkeuv nar, aqdui ha ngaer-a iqnyir. Nar teumirnae heulof-aer ma iqnyir. Ngar heulof-aer ma de. Nar, saqlaq ghaq yawqghaq navluf janrnya-eu jeq pyeuf-eu mae teugar teu-aq. Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr nae dzaq-eu teugar teu-aq, saqlaq yawqghaq navluf janrnya mae. Saqlor maqkeuvle nar maqjanr nya laer maqjav, guqdzaq lar-eu laer khawf maqjav iqnyir. Nar, yawjeq majeq, nawr nawq-euq yawfjir lafkhoer nawr pyaqzaq taef-aer khawfni janrnya iqnyir. Nawr pyaqzaq taef-aer khawfni, yawjeq majeq ghaq baq baq luf ngar nawr pyaq-eu yawfjir gardzaq garkawv taef-aer javluf, aqjeq garkawv taef-aer javluf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq muiqnaeq laf-eu jeq-anr ngaer-euq khawfni pyeufnya nga iqnyir. Nar-eu mirnae kurlaf-awr nae, pyaqma zaq kurlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv aqyawf nae yanar yagawr-eu markhaeq baqdanae ngamaf taqler jir mya. Ngamaf-euq nargawr teu shardzae jir-awr nae gardzaq garkawv shardzae jir mae laer nawr pyaqzaq taef-aer gar uiqtaq-awr nae ni dzaqnya mae. Nawr pyaqzaq taef-aer khawf ni dzaqnya mae de. Dzaqnya mae nar, aqcawq nae khawf dzaqnya, saqlaq deuq yawqghaq navluf janrnya mae nar, aqgeu ngae aqgeu ngae dzaq laer nar, yawqnan navluf dzaqnya mae aqyuif nyir ta. Yawqnan navluf, yaerbof yaerdawq hawngae ghaqkhaer-euq zir-aq yawqnan navluf dzaq mae. Aqjeq mirnae yawqnan nav dzaq nga aqyuif nyir. Aqyawfmaf yawqnan navluf Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-euq iqbax gharduq yanar yagawr-eu gar noeqkeuv mae. Yawqnan navluf, nawr tiqkhof tiqpov maqngeur nar maqdzaq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr tiqkhof tiqpov noeqkeuv luf taef mae. Nawr aqjeq aermawf-eu nawr siqnya ma laf teu. Ngar Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-awr nae aqgaf jav uirdawr-eu teugar taq tiqkhof tiqpov janr taef ma laer aernar, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr tiqkhof tiqpov noeqkeuv taef ma laer aermawf teu. Nar-eu mirnae nawr nanr nae dzaq nar nanr nae noeqkeuv nga lawr. Tiqjaw tiqpov dzaq nar khawf ni tiqjaw tiqpov nar Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv nga noeqmuiq nga lawr. Sanqpaq Yeqsur nawr ngamaf-euq iqbax gharduq nawr tov shir naeqlaf-eu arlor, nar yanar yagawr-eu laer noeqmuiq mya laer noeqkeuv-eu dzaq-euq lawr. Noeqkeuv-eu dzaq-eu nar teumirnae, nar saqlaq lor deuq saqlaq deuq nae khawf ni ir-eu maqngeur-a. Nawr saqlaq lor saqlaq deuq nae maqngeur nar maqbi janrnya-eu maqjanrnya-euq nar de, nawr heulof aermawf mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-eu teugar taq saqlaq deuq nae maqngeur nar maqbi noeqkeuv nya nga laer aermawf-eu jeq pyeuf mae nawr. Aer nawr Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv dzaq-eu khoer saqlaq deuq nae maqngeur nar maqjanr naeq nya laer aerluf beu la. Maqngeur aqyuif nyir-or, nawr yawqhar yawqha noeqkeuv nya mae. Saqlaq-anr mqtaf teugar taq yawqhar yawqha janrnya mae aqyuif nyir. Nawr ircuf shawr bartirsaq hageuf dzeur-euq nar de nawr janrnya-eu mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer aqyuif nyir aernaeq mawf mya nar, tiqghaq navnav heulof-aer taef-a nar, tov mae Gawrliqtu meuq-anr lawr aqyawfmaf shir-eu deuq khawf ni jawr mae lawr saq-awq laer heulof-aer aermawf mae. Ngeur mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu dzaq maqngeur khoer aqyawfmaf lawr. Aqjeq mirnae dzaq nga nar, dzaq byawq dawr byawq-eu dzaq-a. Pyur jav-eu deuq nar, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu deuq nar de, pyur jav-eu deuq nar, aror kaqmur teumyavni yurlaf-awr nae, aqgaf jav uirkeuv teumyav myav maqsiq baflaf-awr nae, yawqha yawqha baflaf-awr nae dzaq haw-eu le aqcawq lawr. Irshaq deuq-anr dzaq haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv maqngeur dzaq byawq dawr byawq lar nga. Kaqmur keuv teumyav baflar nae aqgaf jav uirkeuv yurlaf-awr nae, aror hae, khmqmaq-anr keuv, awr lawr tiq ghaq tir ghaq uqmaq yur yur hae dawr ma laer aer heulof dawr nga aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv maqngeur nga. Yaeqbawq saerlu-aer dzaq byawq dawr byawq, kharjanr mawf janr nga. Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv maqngeur laqkhaq, hawjeq laqkhaq bi caerlar-eu laer dzaq byawq dawr byawq-eu dzaq yaef dawr yaef-eu laer heulof janrlar-euq mirnae, yawmyaq ghaq mae de, narlar gawrlar-awr nae shir-euq mae laer heulof-aer aer-eu nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqdui-aq heulof maqjanr. Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv nae janr ma. Aqdui iqbax gharduq aqyawf shirdan-euq gar noeqkeuv noeqmuiq mir-a laer, nawr aqgaf jav uir teu aqgeu ngae dawr ngae khoerngae nawr dawqtsuif teu aqdir aqmar siqnya nar nawq-anr maeqbi juq laer dovle mae. Sanqpaq Yeqsur nae yanar yagawr-euq markhaeq khoer taef maqnga aqyuif nyir. Aqcawq aer de aqyuif nyir de, yaerbof lafkhoer aer-eu lof nar de, Sanqpaq Yeqsur-aq awr, aqcawq nae diqtaq-eu teugar teu-anr hawngae, tsawrhaq nga laer maqsiq lar jeq. Aermawf nar, maeqnui teu khawfni bi diqdov ghae, narmaer banq teu khawf bi diqceuv ghae, narhawr teu khawf bi daepav ghae, haqmae teu khawf bi daepav ghae, sheuq teu khawf bi daejuv ghae nae, nawr hawngae tsawrhaqzaq nga laer maqhaw mawr nya nga aqyuif nyir. Bi daenuv jir dae bi daepav jir taq-euq maeqnui teu khawfni laer deuv nar, cawq aqbar khoer aqjeq mirnae khoer maqjanr taq nga nar, ardzaer guvlar par ghae mirnae maqjanr taq nga aqyuif nyir. Nar mirnae teunavni ya nar mae aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur bi diq-eu nar, darkawq darcuir nae bi diq-eu laer aernar, darkawq darcuir nae maqngeur nga aqyuif nyir. Arcav nga aqyuif nyir. Arcav laer cav yoeq yoeq taq-awr nae, hawjeq lawr aqghawf khofseuq lof dur-eu, ngaq juif ka gar dawv-anr khofseuq lof dur khoerdeuq nae nga laer tiqpov taer juif ghae nar, shawqgawr deuq-anr shaqjir bovkhov-anr tsawv-ir mirnae nar tiqpov taer gheu ghae nar, bovkhov teu gheu laer gheu laer gheu nga aqyuif nyir. Nar teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae ya nar teu-aq taef maqngeur nga aqyuif nyir. Nar maeqnui gardeuq laer biqtsov ghae nar-awq ni kheuv ghae laer maeqnui keuv gheudov ghae laer heulof-aer nar, hawjeq Irsaqyar sanqbof haw ngae, haeq laer taq, aqsurghaq aqyawf-anr noeqtaq nya nmr laer aqyawf-anr hawnya par-aer maqjav aqyawf myavpyawq taq laer aertaq aqyuif nyir. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hawmawr ngae, ghoer tsawrhaq nga laer maqsiq lar nga aqyuif nyir. Teu nuicaevni, hawjeq nuicaev nae-aer siq de, teugar teu yawpav yawsar laer diqpav jir taq-awr nae ghae jir taq-euq mirnae, nar nawr khoer hmq-anr ya noeqkeuv aqyuif nyir. Khoer hmq-anr ya noeqkeuv-aq, Yeqsur noeqkeuv-eu dzaq-eu nar teugar teu hmq-anr aer mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqdui ha hmq-anr noeqkeuv nae dzaq nga aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae bartirsaq mr-eu khawfni khoer hmq-anr noeqkeuv-awr nae mr mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae ngar kakhof jeq za dzeur ma. Sanqpaq Yeqsur nae ya nar yagawr-eu markhaeq baqda iqnan nar ngar Sanqpaq Yeqsur nae-aer bi bafpanq-awr Sanqpaq Yeqsur nae-aer daefdov-ar ma laer Nawr bartirsaq mr-eu teugar teu mr-eu jeq mae. Nar mr dzeur-eu nar nawr Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv dzaq-awq. Yawqnan navluf, yawqnan navluf maqjanr nya nar khawfni tiqjaw tiqpov, tiqjaw tiqpov maqjanr nar tiqsiq tiqpov-aq janr-awq laer ngar heulof ghaq bif le. Tiqsiq tiqpov-aq janr-awq laer de. Aqyuif nyir-anr heulof ghaq bifnaeq mawf mya de. Nymrshawq khawfni aqyuif nyir gar anrlar nae tiqkawv lof-aer dzoerlar-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrshawq khawfni heugar deuq ngamaf tiqkawv lof dzoerlar-awr nae yaja sawrlar-euq teugar teu-aq, nawq-eu guiqlanq tiqjeq pyeuf-eu mya. Guiqlanq huiqmya dar-or. Nawq-eu yawshawr saflar gardeur jawr nae bi ja sawrlar-euq mirnae, gardeur yagaq-eu deuq yawqghaq navluf aqnymr cif yagaq-eu teugar, aqnymr cif, aqnymr shawq yagaq teugar teu-aq, aqyawfmaf gharduq-aq yawshuif shuif laer ghae-eu dawq pyeuf taef-a. Aerlawr khawf nawr aqyawfmaf nae jawr nae aqyawfmaf-anr sheuqghae mirnae aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu dawq teu yagaq ngae, aqyawfmaf-anr puirpyaeq naeq-a mae. Aer-eu lof-aer aqyawfmaf-anr bi puirpyaeq lawq. Aqda Miqyaer-or, nymrshawq gardeur-anr ya uiqlar ya bymrlar teugar teudeuq, iqnan aqgeujeq yamr yashar-eu maqkaq, aqyawfmaf nae ya toeqciv jeq yawqjeq navluf yawmuiq jeq bipyeuf lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer-shar ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif nyir-awr gardeur narhaq luf-eu tiqghaq nav nar lawr, ngaq-anr nuima paer mqsiq, ngaq-anr jadoer khawf jawr-eu paq, saqlaq deuq ngar dzaeq jadoer lar paq laer durle nga lawr. Saqlaq lor deuq maqngeur nar bartirsaq maqmr naeq nya. Hawr-eu saqlaq lor deuq maqngeur nar aqgaf jav uir maqbi dawr nya laer aer deuq teudeuq nar maqtsaq laer ngar heulof-aer aer ma. Aqyuif nyir, saqlaq lor naeq-aer maqtaf teugar teu-aq, Sanqpaq hawrjeq aqgaf jav uir dawr kaqmur dzaq-eu teugar teu-aq, aqsurghaq khawf janrnya-eu mae. Nar bartirsaq keuv saqlaq lor deuq taef-aer mrnaeq nya maqnga. Yawqghaq navluf mrnaeq nya mae. Iqnan gardeur-anr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar khawfni bartirsaq maqmr ni jawr-eu teugar teu aqjeq mirnae jawr nga laer aernar, saqlaq lor deuq-anr taef-aer maqngeur nar, saqlaq lor deuq maqngeur nar bartirsaq maqmr naeq nya laer aer-euq baqdanae jawr-eu mae. Aqyuif nyir teu, aqdir aqmar nar heulof maqngeur nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur nar coe laer bartirsaq yamr naeq nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-awr nae bartirsaq mr-euq tsawrhaq nar nawr mrnaeq nya nga. Aqyuif nyir, nawr geuqdeuq le nae yawjeq mqjeq aqcawq pu le nae nawr Sanqpaq Yeqsur garkawv janaeq nga lawr cawq-anr. Janaeq ngae aqcawq Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nga, nawr bartirsaq mrnaeq nya mae. Aqyuif nyir, coe laer yaerbof-anr nae hawngae heulof mawrlar mae. Nar heu-aq aqdir pyeuf-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif nyir, aqdir pyeuf-eu jeq pyeuf mae. Nawr khawf Sanqpaq Yeqsur zaqlanr mae. Nawr khawf Sanqpaq Yeqsur danzar mae. Nawr khawf Sanqpaq Yeqsur-anr de, Sanqpaq Yeqsur nae aryaq zataq-euq mae. Tsawrhaq nae aryaq maqbif naeq nya. Aqyuif nyir, Sanqpaq Yeqsur nae Miqyaer nae bifnaeq laer maqngeur nar, nar-eu mirnae nawr khawf mrnya-eu mae bartirsaq, ngar khawf mrnya-eu ma. Aqyuif nyir, teugar teu-aq Miqyaer naeq-aer-awr maqlaeq, tsawrhaq naeq-aer-awr maqlaeq-a. Teugar teu-aq ngar dawrcoeni heulof-aer aer peuq-eu ma. Aqyuif nyir, aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aernar, yaerbof lafkhoer tiqtsanr maqboftaq, saqlaq lor deuq nae lar lar bartirsaq bimr lar laer tiqgar maqboftaq. Nar, yaerbof boftaq nar, bartirsaq har mr ngae de, Sanqpaq Yeqsur hawrjeq nawr guiqlanq dawq har maeq-aer ngae, janlar tsawrhaq jawr nar bartirsaq coe laer yamr naeq nga. Khoerngae nyiq pav yamr naeq nga. Aqyuif nyir, nar teumirnae khoerngae zir-aq bartirsaq maqmr-eu tsawrhaq laer maqjawr-eu nga de. Aqyuif nyir, bartirsaq maqhageuf-eu tsawrhaq laer maqjawr-eu nga. Iqnan sarkaq lof-aer maqdur nga. Iqnan sarkaq nar jawrganq jawrcu nga-awr, aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, saqlaq lor deuq nae lar lar bartirsaq yabi mrlar-eu mirnae, saqlaq lor deuq nae lar lar Sanqpaq Yeqsur-anr yabi noeqkeuv-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv khawf saqlaq lor deuq-anr yaghoe-eu mirnae lawr. Aqyuif nyir, ngar nar maqghoe. Aqyuif nyir, ngar nar dawrcoe aer ma. Ngar ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-aq saqlaq lor deuq maqghoe nga. Ngar nymq-mr nae nishawq nae awqjanr uqcif paw ngar tiq taef jawr ngae awq par janr siq. Aqyuif nyir nga, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv teugar teu-aq, aqdir ngar dawrcoeni aer ma teugar teu-aq, aqsur-aq narhaq mawf nar khawfni ngar jawrgar narhaq lar nya taef de. Nar gar yaerdawq khawf nymr-aq saqlaq lor khawfni ngaq ha khawf bi janr mae. Yawqha yawqha khawf bi janr mae. Bartirsaq khawf bi mr mae. Saqlaq lor nar, gar jawr-eu saqlaq lor arjeq nar aqyawf yaerbof nae cantae mae de. Aqyawf saqlaq lor mirnae aqyawf taef-aer bartirsaq mrnya, aqyawf taef-aer Yeqsur noeqkeuv-eu kaqmur khoer bidzaq nya, aqyawf taef-aer hawrjeq Yeqsur noeqkeuv khoer janrnaeq nya laer heulof maqaer-a saqlaq lor-a. Ngamaf gardeur jawrluf-eu deuq yawqghaq navluf janrnya mae. Aqmyan khawf noeqkeuv nya mae Sanqpaq Yeqsur-anr saqlaq lor maqya ghoe ya. De, nawq-eu daefzir khawfni Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv khoer saqlaq lor-anr taqghoe de. Nawr yawqhar yawqha noeqkeuv nya-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv khoer-aq saqlaq lor deuq nae taqbi ir. Sanqpaq Yeqsur, arjeq Sanqpaq, arjeq saqlaq lor deuq-anr, saqlaq lor deuq nae, arjeq nawq-eu daefzir-anr noeqkeuv mawf nar bi noeqkeuv, maqbi noeqkeuv mawf nar maqbi noeqkeuv laer taqbi jav. Nawq-eu navni bi jav-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le de, aqyuif nyir de. Mirnae Miqyaer guiqlanq bifluf laer ngar heulof-aer dawqsaq saq-awr nae ghawq ma de. Gardeur dawqcar tiqbymr narhaq-aer nae ghawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Teugar deuq-anr hawluf-eu cae laer maqjanr deuq nar tiqpov cae naeqlaf de, shar tsaf naeqlaf de, nar กดไลค์ laer janr nae shar tsaf naeqlaf lawr. Aqgar deuq-anr saqlaq deuq khawf bi gaq-awr nae, aqcawq khawf bi gaq-awr nae, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq teugar teu bi gaq lawr laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a aqyuif nyir de. Teugar nae nar ghawq ma de, Miqyaer bosav luf de. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byae lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aqyamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq yawdaef daef